Wel, dyma ni yn gardd Ceri Davies yma yn Caedash yn Llambed, a gyda swyddogion Côr Cwmann o'r chwith i'r dde, Côr Cwmann, cadeirydd, Ceri Davies, yn ei diod yn ei heno yma. Wedyn Meirion John, y trysorydd, wedyn Geraint Davies, yr is-gadeirydd, a wedyn ar y dde, Alun Jones, yr ysgrifennydd. Wel, mae wedi bod yn noson arbennig heno yma efo'r côr wedi cyfarfod am y tro cyntaf ers mis Mawrth 2020. So, os ga i ofyn i chdi gyntaf, Ces, fel cadeirydd, sut mae'r noson wedi mynd? Mae'r noson wedi mynd yn arbennig o da. Mae rhaid i fi gyfadde bod ni wedi rwdi bach, bod dim pawb yn cael yr un breath control na'r arferol, ond yn y cyfab sy'n ni wedi cael amser wych, ni wedi mwynhau, a ni'n gobeithio bod pobl sy'n gweld y fideo yma yn mwyn dod fel aelodau newydd sbon Côr Cwmann. Wel, mae wedi bod yn noson arbennig iawn. Ac os gai droi at chdi, Alun, mae yna lot o drefnu wedi bod i gael heno yma at ei gilydd yn does, ac hefyd at y tŷ Ceri. Y ddau yna chi wedi gweithio'n galed iawn i gael heno yma at ei gilydd. Sut mae'r trefniadau wedi mynd? Os gai ofyn i chdi, Alun. Trwy gadael digwydd, Ceri, ni wedi cael dod i dyffryn a lanau'r teulu fan hyn. A diolch i Ceri am yr awgrym a'r gwahoddiad. Mi ath y noson yn hwylus iawn yn gwneud y gwir. O'n i wedi paratoi bethau ar gyfer heintio a wedi cael menthyg stolion o neuadd Cwmann a diolch i'r neuadd Cwmann am eu benthyg nhw. Felly, noson hwyr ddisgwyliedig oedd heno, a mae wedi digwydd a gobeithio byddwn ni yn mynd o gam i gam nawr am y dyfodol. A rhaid i mi llongyfarch i fel côr am yr holl paratoada diogel ydych chi wedi gwneud heno yma i sicrhau bod pawb yn ddiogel, oeddech chi wedi gweithio allan y dwy fedr rhwng pawb, lle pawb yn cael eistedd, a sicrhau bod pawb yn gwisgo masgiau wrth nhw gyrraedd, bod yna hylif di heintio, ac sicrhau wedyn bod y pellter gymdeithasol a popeth arall efo rheola Covid yn cael ei harddel. Wedyn, diolch o galon, Ceri, am agor dy ardd bendigedig. Mae rhaid i mi ddeud bod ti fel pin mewn papur yma, ac da ni wedi dewis noson bendigedig i weld dy ardd di ar ei holl gogoniant. Os ga droi at y tŷ, Meirion, mae wedi bod yn flwyddyn rhyfedd yn dydi, oherwydd dim cyngerdd, dim arian yn dod i mewn i'r côr. Sut mae'r côr wedi gallu ymdopi yn ariannol yn y flwyddyn rhyfedd yma da ni wedi gael? Wel, falle dim arian dod mewn, sy'n lot i gael ei gwario chwaith, so i fod yn onest, ni'n digon o arian os ydym gweud, mae digon o arian yr côr yn y bryd, so sy'n pwynt lot am y ochr ariannol, ond bydd jyst neis i cwrdd y pobl a canu am y tro cyntaf am blwyddyn a hanner, jyst neis i cwrdd y bobl. A mae dda bod cyfrifon y côr mewn dwylo diogel yn y trysorydd ni'n dydi? Yn bendant. Ac os ga i droi at eich di, Geraint, fel is-gadeirydd y côr, lot o waith wedi bod yn ddiweddar i ail drefnu gwefan y côr yn does. Alla ti ddeud dipyn bach mwy sut mae pethau wedi mynd a be ydy cyfeiriad gwefan newydd y côr erbyn hyn? Ie, mae gwefan newydd yn ei gwefan, mae Rob a Cyril wedi bod yn ddiwyd iawn yn gweithio arno. Mae'r gwefan ar y rhwydwaith Côr Cwmann. Mae'n wefan sydd wedi cael ei trawsnewid a mae'n wefan yn werth i weld. Fi'n gobeithio allwch chi weld y gwaith mae'r côr yn neud a fi'n gobeithio gewn ni cwbl o luniau o'r noswaith hyn sydd wedi digwydd heno. Wel, diolch yn fawr iawn, Geraint, a da iawn bod y côr efo yn y roes digidol technolegol yma efo ei gwefan newydd, a mae hynny yn gam positif a cadarnhaol ymlaen yn dydi mewn cyfnod sydd wedi bod yn un anodd a heriol i gymaint o gymdeithasau. So, da iawn. Wel, ga i ddiolch yn fawr iawn i'r 5 hwnna chi am rhoi sgwrs bach fyr fel hyn i Clonc 60. Ga i llongyfarchu ar ymarfer cyntaf a cyfarfod cyntaf'r côr ers dros bron flwyddyn a 3 mis. Felly, ardderchog a ga i ddymuno'n dda i Côr Cwmann am y cyfnod yma a'r cyflynyddoedd i ddod, ac fydd y côr yn dod yn ôl yn rhan bwysig o y bywyd Cymraeg a Chymreig ardal Llambed a'r cylch. Diolch yn fawr iawn i chi. Good boy.